Eh? Umukozi yagiye. Basha yagiye he? Ntahuzi? Sawa. Nanje nagira nugare gusa ndaje. Sawa nyamu. Nyaruka ndi muhira. Sawa. Donasi mwana wanje, we maze iminsi ndakuraho ntumeze neza. Je ndabibona maze iminsi 3 ndakubikira ivyo kurya nkasanga uko nabibitse niko bingana. Ujya hehe bigenda gute wowe ufite izihe ngorane kweri? Nta na kimwe mana, nta ngorane kweri. Amakufungura nawe urazi. None ga mana uzi ko ari gusanga atakayabaga umuntu aba afise. Numpenda akakoyaba kukabuza ubwa mbere ko wahora ugafise. Imyaka reka tubanye we ndakuzi. Ndakuzi. Gusa nta ngorane je mfise kweri. Sawa tubyihoze. Ejo hari umuhungu yaje ngaha ujya muvuma n'amazi. Yari azaranye n'umukobwa ngaha. Umukobwa? Eh. Wahehe? Yavuze ngo utwara amazi wawe. Ujya mukobwa yaraje? Yaraje. Hama. Hama nyine avuga ngo arakurondera. Wari usanzwe yaramaze kuza ikindi? Bwabaye bwa mbere. Wamubwiye ngo iki none? Namubwiye sihure. None bisigura ko abantu bose uvomera amazi utwara iwabo bose baza kukuraba ngaha atawundi ndabona ari we yaje ngaha wenyine kukuraba. Ujya mukobwa nyine ntwara amazi iwawe nyine. Nta bindi nyine gusa nyine ndakunda kuyatwara rero kenshi. Usanga yaraje kugira ndayatware nkeka. Aho hari ibintu wononye iwawe. Oya nta na kimwe. Mbwiza ukuri n'abandi byo wononye sha ndabimenye. Ivyo uranzi. Hari umunsi n'umwe urumva ngo bamfunze canke ngo nibye. Ko byaranteye amakenga. Nta kundi ivyo nzoba ndabyumva. Subira rero ngende akeye. Genda utware amazi nyene hakeye burya abakiriya bakurindiriye. Rero mbise ngo waje kunda gukumira. Ntatangaye kweri. Je nyene nari naje nawe ko wewe wampevye. Oya ntabonye byabaye. Oya ntabonye ingene mere yanyirukanye. Oya navuze ati agase sazi ubwo waragira nayo inuma. Ibintu vya mere urabizi nyene ko bigoye. Ntuzogaruke n'amazi nuzo. Navuze ati yo ndamwumvye kabiri. Hajya mere akivuga gusa navuze ati yo sinzosubira no kuja kwibarabara navuga ati ntibizobaho kweri. Nawe ntwari kucuma ba mukoko we. Je nanje nyene urya muhungu w'umugenzi wa nyene niwe yaje arahanyereka muhira iwanyu. Arabimbiye kweri araryohewe. Nyene injagi iwanyu hari ikintu nje kukubwira. Kingiye ngira ndabona n'akarere si kabi. Je nyene ikintu nanje kukubwira. Nyene ngira naco. Gusa sinzi ingene ucakira. Je nyene ikintu nanje kukubwira. Nuko nyene ndagukunda. Wewe ukunda jewe. Nanjye bijyanye navyumviye bigenda ndabona ndabihera. Urabona ko jewe mvoma amazi. Nawe uri umwana yakuze atacabuze yakuze neza. Umva ntitwari du. Nabuze nyine aho umva naragukunze nyine mbwa buri nyene bivuga. Ucu byumva nawe gusa bingiye no kuri nanjye nzishimye gusubira mu kibanza. Oya. Ibyo ni ibintu bisanzwe cyane. Icyiza nuko twizerana hagati yanje nawe. Ibyo nyine ntabyo tworeba ko je nagukunze nitaye ku kazi ukora bro. Kandi n'Imana irabibona izodufasha bigende neza. Sinaza gusiganira kubaye. Sakuru n'urukundo. Ndabikubwire kweri. Ibiki? Uribuka wa mukobwa yigira kuzana na wa muhungu ngaha muri tuvoma hamwe wa muhungu? Je nyene kandi waramuboye? Naramuboye. Ashi. Je nyene turakundana. Murakundana? Kumbe niyo mpamvu niwe yagutwaye akayabaga umwino minsi utagifungura. Oya. Ya kweri gusa nyene turakundana. Ujye ntubona ko uzonkwegera wewe. None umwana wa hano bavoma amazi mukundana gute byaje gute? Mbega mama yambwiye ko ankunda. Nanjye nyene sanga nyene byabaye nanjye nyene ndamukunda. Shabuze wava unkwegera mugabo byose ndabyumva kabisa. Ya mama none urukundo nene gasha urukundo none urukundo nturuzi none mawe ntubizi none nawe. Byarashitse nyene naye gushangira gute none mama none yiga. None umukobwa w'abantu uvomera amazi ubona tuzomushoboza iki kwere? Nesha ivyo kamana ne wewe ni ubira nagira ni Imana. Je wewe bireke ma je ndazi je ko turakunda nimba yambwiye ko nkunda basi Imana nayo izoyiraba nyene bigenza nyene. Sawa. Ngasha ko ndamukunda nawe akankunda. Abana bari bambariye yuko umaze umwanya munini utari ngaha. Ndaba ninjye niko ndigirira isuku. Urabibona? None nk'ubu wari wagiye. Mabuja byari byangoye. Ibiki byakugoye? Nukuri byari byangoye kandi mbabarira sinzosubira.